Alec. Sut mai? Da iawn, diolch yn fawr am ffordd efo fi hedwi, croeso i'n Chanel. Croeso pawb sy'n gwylio. Diolch yn fawr. Rwan, ni yn Chai, yn Lloegr. Dwi'n gwybod ti'n weinidog i capel i Cymraeg yn Chai ac yn Wexham hefyd. Ydw. Da iawn. Pam penderfynest ti dod yn weinidog i capel i Cymraeg, ond dim capel i Saesneg? Dyna fo. Wel, nes i wneud yr diwinyddiaeth yn y coleg yn y flwyddyn 2000 ac wedyn o'n i wedi bod yn mynd i capelu Cymraeg fel plentyn. Felly dwi ddim wedi bod mewn rhai Saesneg llawer, ond dwi wedi gwneud oedfaon a pregethu mewn capelu Saesneg. Ond pan o'n i isio gwaith efo'r eglwysi, ond ni'n teimlo'n nes at yr iaith Gymraeg. Mae'n iaith gyntaf fi mewn ffordd. Ia. Ac yn rhyfedd iawn, roedd fy nhad wedi bod yma yn dod i'r capel pan oedd yn gweithio yng Nghaer blynyddoedd yn ôl, ar ôl yr ail ryfel byd. So oedd o'n, chi'n bod, yn amser pell yn ôl, ond yn rhyfedd bod fi'n gweithio lle oedd fy nhad yn dod. Mae Sony wedi dod o Hong Kong. Diolch yn fawr. Fi'n ymhellach na Ebro hyd yn oed, ond croeso mawr Sony. Alec, fedri di dweud rhywbeth am capel Cymraeg hwn? Wel, hwn wan ydy'r unig capel Cymraeg ar ôl yng Nghaer. Felly mae o hefyd yn dipyn o canolfan i'r Gymraeg. Ond ar un adeg roedd na 5 capel Cymraeg. 5 capel Cymraeg? Enwad. Yn y Chai? Ie, achos roedd hwn yn capel Methodistiaid Calfinaidd. Roedd na Methodistiaid Wesleyaidd. Roedd na bedyddwyr, roedd na annibynwyr, a hefyd roedd na eglwys Anglicanaidd Cymraeg yn y gorffennol. Pan oedd na llawer iawn o Cymru yn dod i fyw i Gaer i weithio. Ond rwan, mae yna lawer iawn llai yn byw yn y ddinas. Maen nhw yn dod i mewn efo ceir o just dros y ffin yng Nghymru. So mae'r balans yna wedi newid. Does dim gymaint o Gymru. Bod na llawer o Gymru yn dod yma yn ystod wythnos, dwi'n siŵr. Ti'n bod i'r siopau a pethau felly. Felly, oes oefa bob dydd y Sul yn fan hyn? Bron bob dydd Sul. Dwi yma bob yn ail dydd Sul yn y bore. A wedyn mae hynny yn gysondeb, ti'n gwybod mae o'n gyson. A wedyn weithiau mi wneith yr aelodau ti wedi cyfarfod wneud oedfa, ond hefyd mae pregethwyr eraill yn dod i wneud oedfa. Ambell bwlch weithiau, achos dyn ni yn ganol y ddinas, weithiau mae'r strydoedd yn cael eu cau, ac dydy'r aelodau ddim yn gallu dod i'r capel. So mae hwnna dipyn bach o broblem weithiau, ond ddim yn aml iawn. Ale, lle da ni rwan? Wel, mae o'n lle braf, yn dydi? Yr afon ddyfrdwy yn dod drwy Gaer, ond mae yna hanes i'r cored neu wir sydd wrth y bont yma. Ymwreiddiol oedd y gadw y Cymru allan pan oedd yna rhyfeloedd a gwrthryfeloedd rhwng y Cymru a'r Saeson ar y ffin. Ond oedd yna hen reolau a deddfau hefyd yn dweud bod rhaid i chi fod allan o furiau y ddinas cyn iddi dywyllu. Oedd yn iawn i bobl ddod i fewn efo cynnyrch y ffermydd a gwerthu nhw yn y farchnad yn y dydd, ond oedd rhaid i nhw fod wedi mynd erbyn 6 y gloch y nos,
neu oedden nhw yn gallu cael eu saethu gyda bwa a saeth, sydd yn swnio yn rhyfedd iawn i ni heddiw. Ond mae o dal yn y rheolau'r ddinas dwi'n credu, sydd yn rhywbeth eitha doniol erbyn hyn, ond dwi'n siŵr oedd o'n rhywbeth difrifol iawn ar un adeg. Alec, da ni yn capel Cymraeg yn Chai. Dyma hanes presbyteriaeth Cymraeg yn Chai. Fedri di dweud rhywbeth am hanes capel hwn? Wel, mae ti'n gwybod, yr eglwysi Cymraeg wedi bod yn rhan o Caer. Ond yna lawer iawn mwy o bobl yn dod i Gaer i fyw a gweithio estalwm na sydd heddiw. A wedyn roedd na capel Cymraeg i bob enwad Cymraeg. Wedyn mae hynny di newid. Ni ydy'r unig ganolfan ar ôl. A dyn ni hefyd yn rhannu'r adeilad efo eglwys Saesneg sydd yn cael gwasanaeth hefyd. A mae hwnna'n gweithio'n dda. Ond mae o'n hen hanes yn mynd yn ôl, ddech chi'n bod, 1866 a wedyn just yn St John's ydy hwn, hanes y capel, ti'n gwybod, a'r organ yn un enwog. Ac mae o'n eitha gwych fel pensaerniaeth efo yr ffenest arbennig crwn yn y ffrynt. Ond, ond erbyn hyn, mae'n neis bron cael un canolfan, achos wedyn dyn ni'n trio cael mwy o bobl i ddod i un lle. Chi'n gwybod? Ac dyn ni'n colli lot o aelodau achos bod nhw'n hyn, ond dyn ni yn cael rhai newydd y pobl yn dangos diddordeb hefyd. So mae'n cadw y lefel tu ar un fath, ydych chi'n gwybod? So mae o'n bwysig cael canolfan, dwi'n meddwl, yng Nghaer. Ydych chi'n gwybod? Neu fysa fo yn rhyfedd iawn tas yna ddim o gwbl. Weithiau mae'r criw yma yn dod i ymuno'n Wrexham, lle mae fy nghapel arall, lle mae dwy eglwys efo'i gilydd. A mae honno'n eglwys mwy na hon. Ond dwi yn hoffi hon, achos mae hi reit yn ganol y ddinas. Ac, a mae'n traddodiad hir iddi hi wedyn. Mae'n dal i fynd ar hyn o bryd, a dwi'n gobeithio y bydd hi yn dal i fynd ar ôl i fi offen yma hyn. Bydd rhywun arall yn dod. Wnewch hyn cof amdano. Yfwch bawb o hwn cof amdano. Alec? Waw, mae di awgrymiadau di yn dda iawn o ran lle da ni'n recordio. Mae hwn yn reit hanesyddol, maen nhw'n galw nhw The Rose, a mae'n siopau bach ar 2 lefel. Ond yn yr hen amser, wrth gwrs, roedd y Cymru yn cael dod i mewn i'r ddinas yma yn ystod golau dydd, ond oedd rhaid i nhw fynd allan o'r ddinas pan oedd hi'n dechrau tywyllu, neu cael ei saethu gyda bwa a saeth. So wedyn oedd rhaid i'r Cymru ffoi yn ôl i Gymru pan oedd hi'n tywyllu. Dyna maen nhw'n dweud am yr ardaloedd yma fan hyn. Ond mae Rose ma hefyd, rhai o'n nhw'n fwy diweddar, ond mae hon yn un eitha hynafol fyswn ni'n dweud. Alec, fedri di dweud rhywbeth am lle da ni'n sefyll? Da ni'n gweld yr enw fan hyn, Bootin. Wel, maen nhw'n rhoi cartre i ni ddod yma i Chester Poets unwaith y mis. Da ni'n dod ar nos Iau ola bob mis i ddarllen barddoniaeth, a
chwarae teg, maen nhw rei yn dod o Gymru yma, fel fi. Ac wedyn weithiau maen nhw'n gyfarwydd ar iaith Gymraeg. Ond yn Saesneg mae o'r rhan fwyaf yma, ond weithiau dwi'n darllen y darn yn Gymraeg i gyntaf, wedyn yn Saesneg wedyn. Ond da ni fyny grisiau mewn stafell hynafol ydyn ni yn y Bwtyn, ond maen nhw'n groesawgar iawn, chwarae teg. Wyn. Ie. Diolch yn fawr am fod efo fi heddiw. Mae gen i gwestiwn i ti am y Gymraeg yn Chai. Yn cyntaf, chi'n byw yn Chai? Dwi'n symud yn ei gair yn 86, gyda swydd ar y pryd. Gweithio fel penhelwr Ringwladlo. Da iawn. International Headhunter. Gweithio rhan y byd. Ond pencadlys dyn ni ar y wyrel. Amser ti'n dechrau cwmni newydd, ti'n symud le mae'r pobl ar arian. Da iawn. Ac i ffair arian. Da iawn. Ond dewis y fi gael pencadlys yn Llundain, Birmingham, ond ar y wyrel oedd yr arian. So, mae'n tipyn fwy o sens i symud lan. Pa mor fawr ydy gymuned Gymraeg yn Chai? Mae wedi bod yn enfawr, ond eitha bach erbyn hyn. Beth sy'n digwydd fel arfer, mae teuluoedd yn dod, mae plant yn dod, maen nhw'n tyfu, a maen nhw'n symud bant. Mae gen i ferch yr enghraifft, mae'n doctor, mae'n Canterbury. So, na beth sy'n digwydd, mae siarad Cymraeg hefyd, beth yma, ond dwi ddim yn gadre yn hyn yn aml. Ar un beth i'n rhywbeth o bobl, dechrau teuluoedd, mae plant yn codi, a maen nhw'n symud i'r prifysgol a wedyn mynd i weithio dros y byd. Da chi'n gwybod faint o siaradw o'r Gymraeg yn Chai? Cerdwch rown y ddinas, a'n aml bych chi'n clywed pobl yn siarad Cymraeg. Rhaid fwyaf nhw'n siarad gyda acen y gogledd. Wrth gwrs, rwy'n dod o deol yn Nelli. Mae pobl hefyd yn dod o gogledd Cymru i fynd rown y siopau. So mae hwnna fel Cynalfon, mae'n gweithio Lerpwl yw ail ddinas Cymru, ond fi'n credu bod Caer eitha agos hefyd. Da chi'n i gyd yn ymgasglu yn rheolaeth y capel yw'r fi oedd amser as y 6 na 7 capel Cymraeg yn Caer. Symudon ni lan o'r 80au o 2 ar ôl. A giodd un o'n nhw, a hwn yn y capel, a beth sy'n digwydd mae bob aelod o'r capel i gyd at ei gilydd. Fi oedd amser yn y capel yn yr enghraifft oedd Cymdeithas Cymru yma. Cymdeithas Cymraeg? A'n cael concert a'n canu a dansio a tipyn o bopeth. Mae'r ystafell yn yr enghraifft wedi bod yn cael amrywiaeth o bethau yn digwydd yma. Plays, concerts, gyfanfa ganu. Mae hwnna, fel mae'r Cymru wedi mynd y llai neu wedi marw neu symud bant. Dwi wedi mor brysur y fi oedd un amser. Aled, lle dan ni bron? Wel, dwi wedi dod â chi i lle arall yng Nghaer oedd yn gysylltiedig efo'r Cymru. Da iawn. Capel arall ydy hwn. Roedd na 5 capel Cymraeg yn Nghaer. Yn y Goffennol. Yn y Goffennol. Ond oedd hwn yn un ddari gau jyst ychydig o flynyddoedd yn ôl. Ac mae o yn hardd iawn yn tydi o ran golwg, ond bellach yn fflatiau. Mae'n neis bod y capeli'n cael ei defnyddio i rhywbeth ar ôl gorffen, dwi'n meddwl. Ti'n gwybod? Mae yna dipyn o capeli wedi cael yng Nghaer, a wedyn mae yn anffodus ddim llawer o aelodau o capeli eraill yn ymuno efo capel arall. So, dyn ni wedi colli rhai fel yna. Ond oedd hwn yn un annibynwyr oedd hwn. Albion Park. Felly mae hwn yn
yn un cofiadwy iawn a hardd, dwi'n meddwl. Dwi rioed wedi bod i fewn yn hwn, ond dwi'n cofio fo'n agor pan o'n i'n dechrau dod i St John's i wneud pregeth. Mae'r Iesu yn derbyn plant bychain o hyd, Hosanna i enw gwaredwr y byd. Ale, o ran iaith y Gymraeg, mae gen i cwestiwn i ti. Reit. Wnes ti fagu yn siarad Cymraeg gatre effordd deulu ac yn ysgol? Do, fi ysyn ffodus iawn dweud y gwir. Oedd fy mam a fy nhad yn siarad Cymraeg. Roedd fy nhad o Bala a fy mam o Gorwen ar ardal yna ac yn siarad Cymraeg yn naturiol. Fi a fy nhw i chwaer. Ond ysgol hefyd. Roedd dad yn postfeistr, wedyn oedden ni'n symud lot. Wedyn nes i gael dipyn o ysgol ar cyfan yn Gymraeg yn Machynlleth yn Llandudno, ysgol Morfa Rhianedd, Bermo, ysgol y Traeth, a wedyn i Wrexham. Ysgol Cymraeg? Wel, yn Bermo oedd na ffrwd Gymraeg a ffrwd Saesneg. Yn y goffennol. Yn y goffennol. Ond erbyn hyn, mae Gwynedd, mae pob ysgol yn Gwynedd yn ysgol Gymraeg. A yn dysgu Saesneg hefyd, wrth gwrs. Ond, chi'n gwybod, mae hynna wedi newid. Ond wedyn, pan nes i symud i Wrexham yn 11, roedd hi'n ysgol swyddogol Gymraeg. Oedd, ysgol Bod Hyfryd. A wedyn, ysgol Morgan Llwyd yr un uwchradd wedyn. Petawn ni'n clywed dy leisiau a gweld y gwres yn dy wyrthiau. Byddwn ni yn ôl fel y plentyn ffôl a blygodd ei ben i ti weithio. Alec, da ni sefydd desa Cadeilan, Cai? Ie, mae hon yn Cadeilan enwog a deud y gwir. Cloister, clwysti yn y canol. Hyfryd, ie. Dwi wedi sgwennu am fan hyn. Un Nadolig a clywed canu mawreddog yn dod allan o'r Cadeilan. Da. Felly, Alec, mae gen i cwestiwn i ti am lyfr Cymraeg. Dwi wedi bod i lawer o lyfrgelloedd yn Nghymru. Achos dwi wedi teithio le Cymru. Dwi wedi dod o hyd i chydig o lyfr Cymraeg yn llyfrgell hyd yn oed yn y ffordd Gymraeg. Enghraifft yn llyfrgell Caernarfon. Mae dim ond pedau shelf o lyfr Cymraeg. Mae gweddill yn y Saesneg, ond mae dros 30% o bobl sy'n siarad Cymraeg yn Caernarfon. Oes. Felly, dwi'n meddwl, ydy wir bod dim ond ychydig o bobl, hyd yn oed bobl Cymraeg yn darllen llyfrau Cymraeg yn Nghymru. Ie, dwi wedi gweld newid mawr yn y blynyddoedd diwetha. Oedd na adeg pan oedd na bob llyfr Cymraeg yn cael ei brynu gan bob llyfrgell. Ond rwan dwi'n meddwl oherwydd i cyllideb nhw, maen nhw'n gorfod prynu rhai, maen nhw'n meddwl falle fydd yn boblogaeth efo darllenwyr fwy na bob math o lyfr. Ond maen nhw'n dal i wneud yn eitha da, dwi'n meddwl. Mae'r braidd yn anodd yn yr hinsawdd yma. Yn Wrexham mae'n reit dda, ni fel bod ni ar y ffin. Dim ond 10 milltir o fan hyn, ond mae'n lot o ddewis yna o'r rhai newydd. Ond estalwm oedd yna lle fyny grisiau hefyd oedd yn llyfrgell cyfeiriol. A does na ddim gymaint o cadw, ti'n gwybod, y llyfrau fel oedd estalwm
mewn unrhyw lyfgell dwi ddim yn meddwl, sydd yn biti mewn ffordd, yn dydi? Beth wyt ti'n meddwl am dyfod o syrffaith y Cymraeg? Wel, dwi'n meddwl bod yna gyfnodau ym mhob blwyddyn maen nhw'n mynd i fod yn targedu fel Nadolig a falle adeg gwyl y gellu, gwyl llyfrau, neu just ar adegau penodol. Yr ha ar Eisteddfod, mae hwnna'n un bwysig gyfer llyfrau Cymraeg. Dwi'n meddwl bod rhaid i nhw oherwydd falle bod yna lai o gyllideb i lyfrau hefyd. I lyfrau Cymraeg. Ac yn sicr dwi'n meddwl bod yna lai o gyhoeddi cyfraniadau unigol. Mae yna lot yn ddiweddar o antholegau. A mae hein yn dda hefyd, achos maen nhw'n gwerthu'n dda. Oherwydd mae bob badd yn nhw'n allan mynd i brynu yn anreg i rywun neu hefyd yn ogystal â'r cyhoedd. Wedyn, mae antholegau dwi'n meddwl fydd lot o deunydd pobl fel barddas rwan. Achos maen nhw'n gwerthu'n well na pamffledi neu llyfrau unigol erbyn hyn. Ond dwi wedi bod mewn amryw, a mae'n cadw chi yna, mae'n cadw chi bod chi'n dal i sgwennu, bod gen chi un cerdd mewn antholeg. Ond mi oedd yn neis, ond y gyfnod pan o'ch chi'n gallu cael cyfrolau hefyd yn fwy, dwi'n meddwl. Wyt ti wedi sgwennu sawl o lyfrau Cymraeg a Saesneg hefyd? Dwi wedi cyhoeddi dipyn yn Saesneg yn y blynyddoedd y degawd diwethaf, falle mwy dipyn bach. Dim ond oherwydd bod fi yn dod i rhywbeth fel beirdd Caer yn fusol a mae'n reit neis medru cael y ddwy iaith i weithio yn efo dwi'n teimlo. Dwi'n addasu rhai o'r Gymraeg i Saesneg. Dwi'n teimlo'n haws i ysgrifennu yn Gymraeg gynta. Ond ambell tro ddawn y gerdd yn Saesneg, ond yn Gymraeg mae'r cerddi'n dod fwyaf. Wyt ti wedi gwerthu rhagor o lyfrau Cymraeg neu Saesneg? Wel, ysyn ni'n deud, dwi'n meddwl bod fi wedi gwerthu mwy o Gymraeg a dweud y gwir dros y blynyddoedd. Ond haid ni gofio, mae awduron yn cael arian gan y llyfgelloedd hefyd. Chymod yr rhai sy'n cael ei menthyg allan. A hefyd, mae yna fel taliad bach yn dod i chi gan y lending right, yr hawl i benthyg. So mae hwnna hefyd yn hwb bach bob blwyddyn. Ond ond dwi'n falch bod gennau dipyn o waith yn y Saesneg hefyd, yn byw mewn lle fel Wrexham, lle o'n i'n mynd i gymaint o ddigwyddiadau Saesneg, ac oedd gennau ddosbarth ysgrifennu oedd yn Gymraeg i ddechrau am awr, a wedyn oedd awr arall wedyn yn Saesneg. So, dwi wastad wedi defnyddio ddwy iaith mewn ffordd. Ale, wyt ti'n meddwl oes ddigon o gapeli ac eglwysi Cymraeg yn Nghymru o'i cymharu a rai Saesneg? Wel, dwi'n meddwl mewn rhai ardaloedd bod yna fwy o rai Cymraeg na rai Saesneg. Dychmod yn rhai ardaloedd mwy Cymraeg o Gymru, ond hefyd, mae eisiau bod yn realistig, dwi'n siŵr rwan, i gael o bosib ychydig llai o gapeli mwyn cael pobl at ei gilydd ychydig mwy. Mae pobl fel yr annibynwyr a presbyteriaid weithio'n cydweithio, fel dyn ni'n neud yn Wrexham, ond mewn un adeilad, ond mae o'n cadw y cymdeithas i fynd yn well o bosib. Weithiau bod yna llai mewn ardal, achos mae yna lawer iawn o capeli wedi cael yn y blynyddoedd diwethaf. A mae'n drist gweld nhw yn segur ac yn
dadfeilio, chi'n gwybod, lle mae yna hanes di bod. Ond y gwir ydy, mae yna ddigon yn mynd i'r capeli i gael dipyn bach llai, dwi'n meddwl, o adeiladau. Mae adeiladau yn, chi'n gwybod, yn gallu bod yn broblem os oes yna neb llawer yn mynd erbyn hyn, dwi'n meddwl. Os byddi dyn edrych a gymhareb, siaradwr Gymraeg i rai Saesneg enghraifft yn Wrecsam. Faint o capeli ac eglwysi Cymraeg yn Wrecsam erbyn hyn? Mae yna rhyw 3 yn gweithredu yn Wrecsam. Sef un ni sydd yn 160 o Presbyteriaid a 30 o annibynwyr wedi dod i cyd-addoli, addoli efo'n gilydd. Ond hefyd yn y dre mae yna dal eglwys bedyddwyr, y capel bedyddwyr a capel Methodistiaid Wesleyaidd, Wesley. Wedyn mae hyn yn dal yn annibynnol, chi'n gwybod. Ond mewn lot o ardaloedd rwan, mae yna fel eglwys bro neu eglwys, chi'n gwybod, i'r ardal, a dwi'n meddwl yn y dyfodol o bosib bydd hwnna'n dod i mewn yn fwy efo pobl ifanc a pethau. I gael, chi'n gwybod, pethau ar gyfer pobl ifanc. Wyt ti'n gwybod faint o eglwysi a capeli Saesneg yn Wrecsam? Mae yna llawer iawn mwy o gapeli Saesneg na Cymraeg. Estalw, mae yna fwy o gapeli Cymraeg, ond maen nhw wedi tueddu i ddod at ei gilydd. Chi'n gwybod, o yna 2 o leia yn y dre o rai presbyteraidd Cymraeg, ond maen nhw gyd yn yr un wan. Ond, mae yna lot o gwahanol capeli ac eglwysi Saesneg, chi'n gwybod, mae yna fwy, yn sicr mae yna canran uwch o adeiladau. Dwi ddim yn siŵr, chymod, mae pob eglwys, dwi'n meddwl, yn gwynebu ychydig o newid efo faint o pobl sydd yn mynd ar ôl pethau fel y Covid enghraifft. Dim cymaint wedi mynd yn ôl, a mae'n biti, ond mae'n pigo fyny nôl, dwi'n meddwl, rwan, dych chi'n gwybod. Yn sicr, mae'n just yn neis ymanghau, jyst cadw ti ar un fath. Ond wrth gwrs, mae rhywun yn cael, chymod, dych chi'n colli aelodau weithiau sydd yn biti. Ond o ran marwolaeth, dych chi'n gwybod. Ale, fel athro Cymraeg yn ysgol Morgan Llwyd, yn y goffennol, wyt ti'n gwybod yn da iawn bod diddordeb ac hyder mewn defnyddio'r Gymraeg ymchwiliaeth bobl ifanc yn Nghymru yn broblem fawr. Yndi, gallu bod. Felly, sut medre ni wneud i bob un o bobl ifanc yn Nghymru defnyddio'r Gymraeg mewn bywyd bob dydd. Ond nid dim ond tu mewn i'r ysgol. Cwestiwn da iawn, Mae mentra iaith yn gwneud lot yn yr ardaloedd. Chi'n gwybod, i gael digwyddiadau Cymraeg. A mae ymweliad rhywbeth fel yr Eisteddfod, pan mae'n dod i'r ardal, fel Wrecsam yn 2025. Mae o'n creu rhyw adfywiad o glywed mwy o Gymraeg yn y gymdeithas ac mwy o weithgareddau. A mae o'n gyfnod bywiog fel arfer. Ond dwi'n meddwl bod eisiau dechrau Cymraeg mwy, a mae'n dechrau digwydd gyda polisi newydd Llywodraeth Cymru, i gael mwy o Gymraeg yn cael ei ddysgu mewn ysgolion Saesneg i cyfrwng hefyd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n angenrheidiol, achos, yn ifanc, maen nhw fel sponge yn
cymryd o gyd i mewn, a maen nhw'n gallu delio efo dwy iaith yn ifanc iawn. So dwi'n meddwl bod eisiau mwy o hynny, mwy o fewnbwn Cymraeg, hyd yn oed yn yr ysgolion Saesneg, bod na rai yn mynd i ddal i fod yn cyfrwng Cymraeg yn unig. Mae hynna'n bwysig yn ywedig gyda'i ysgolion uwchradd, sydd yn mynd ati at tygau a lefel a coleg wedyn. Mae yna fwy o ddatblygiadau yn y colegau rwan trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly mae hwnna'n bwysig. Y capeli oedd yn cadw y Gymraeg yng Nghaer, dwi'n meddwl, achos doedd yna ddim ysgolion Cymraeg yma, ond lot o athrawon Cymraeg ar un adeg yn gweithio yn yr ysgolion, ond cyfrwng Saesneg wrth gwrs oedd yn. Aleg, mi wnes i o fideos mewn gwirionedd yn Chymru yn gofyn i bobl ifanc ar y stryd a dan nhw yn siarad Cymraeg neu beidio. Ond llawer o bobl ifanc yn ateb yn Saesneg, dim yn Gymraeg. Ond ar ôl 7 munud dysgu iaith yn yr ysgol, felly wastraff bres. Wel, mae rhai pobl yn dod yn ôl at y fo'n hwyrach yn ei bywyd. Dwi wedi ffeindio hwnna efo dysgu Cymraeg i oedolion. Mae yna bobl yn dod yn ôl at yr iaith. Pa mae plant nhw fel arfer yn mynd i ysgol. Ond, diffyg hyder dwi'n meddwl ydy hwnna, neu diffyg cyfle i ddefnyddio'r Gymraeg hefyd mewn rhai ardaloedd. Ond mae yn wahanol yn y siroedd, chymod, fel Ynys Môn, Gwynedd, Ceredigion, Sir Gar, lle mae'r iaith Gymraeg yn fyw ar y strydoedd. Fwy o her i ni yn y dwyrain, dwi'n meddwl. Mae'n bwysig, dwi'n meddwl, dysgion ifanc. Dwi'n meddwl bod yr ymenydd yn cymryd o fewn fel sponge pan maen nhw'n ifanc. Ac wrth gwrs mae yna lot o ysgolion rwan yn gwneud mwy o Gymraeg, felly mae hwnna'n peth calonogol iawn. A maen nhw eisiau cael, wrth gwrs, 1 miliwn o siaradwyr Cymraeg. Dim gong o athrawon Gymraeg? Na, mae hynny yn broblem weithiau. Da ni'n eitha da yn Wrecsam o ran addysg oedolion a pethau fel yna. Mae yna lot yn dysgu yn y maes yna, o'n i'n dysgu addysg oedolion am dipyn. Ond mae yna prinder falle ambell i ysgol. Ond wedyn, mae yna ysgolion Saesneg ar y ffin. Mae yna enghraifft yn bell o fan hyn, rhwng Caer a Wrecsam, yn Penly, lle mae yna un athrawes eisiau dysgu'r Gymraeg i'r plant, a mae'n gwneud gwahaniaeth i'r holl ysgol. Maen nhw'n cael eisteddfod, maen nhw'n cael lot o bethau. Robert Arwyn yn mynd yna i siarad am gyfansoddi yn Gymraeg a pethau. So weithiau mae ddim ond yn cymryd un person mewn ysgol i newid yr ethos. Aled, wyt ti'n meddwl ydy polisi yr iaith Gymraeg Llywodraeth Gymru yn gweithio neu beidio? Wel, dwi'n meddwl bod nhw yn rhoi mwy o arian i gael mwy o Gymraeg i fewn i bob ysgol rwan, yn tydyn, ddim jyst yr ysgolion Cymraeg, a'r ysgolion naturiol Cymraeg mewn rhai ardaloedd. Dwi'n meddwl bod y Llywodraeth Cymru yn trio i ora i hybu y Gymraeg mwy rwan. A pethau fel y bwrdd iaith a bethau wedi bod yn y gorffennol. Ond mae yna prinder arian hefyd yn does, a wedyn mae pethau yn crebachu am dipyn, a wedyn mae yna fwy arian eto yn dod yn y dyfodol efallai i hybu'r iaith. Ond dwi'n meddwl y prif beth sy'n cael plant a diddordeb yn Gymraeg ydy gweithgareddau a pethau yn y fro drwy'r Gymraeg, a maen nhw'n mae o'n wneud yr iaith wedyn yn rhywbeth cyffredin ac yn cael ei dderbyn. Dwi'n meddwl bod yr iaith yn cael ei dderbyn lot mwy gan bawb yng Nghymru rwan,
gan y di-Gymraeg hefyd. Maen nhw'n gwybod bod o'n rhan o fywyd Cymru mwy rwan nag oedd o. Ac yn yr un modd ac yr edrychwn ymlaen at ddyddiau gwell i ddod, wna ein crefydd hefyd yn un o edrych ymlaen at y dyfodol yn hyderus a llawen. Aros gyda ni bob amser, byw annwyl. Amen. Ale, mae gen i cwestiwn i ti am bandoriaeth Cymraeg. Felly, fel bag Cymraeg fel ti, sydd wedi ennill tairwaith yn Eisteddfod Genedlaethol. Do. Beth wyt ti'n meddwl am dyfodol bandoniaeth Gymraeg yn Cymru? Alec? Cwestiwn da iawn. Wel, Dylan Thomas, ti'n gwybod i ddechrau, oedd o yn rhoi y Cymreictod rwsut yn y Saesneg a maen nhw'n hynod o Gymreig dyfnodau, ti'n gwybod? A maen nhw, mae Under Milk Wood. Wrth gwrs, mae lot o'i waith o wedi cyfieithu'r Gymraeg, fel Dan y Wenallt ydy Under Milk Wood, a rhai o'i gerddi enwog o. Mae T. James Jones wedi gwneud fersiynau Cymraeg gwych o rai. Ond dwi'n dall y pwynt ti'n neud. Dwi yn y blynyddoedd diwetha, oherwydd bod fi'n byw ar y ffin, wedi bod yn ysgrifennu ychydig yn y Saesneg hefyd. Ac yn Gymraeg dwi'n hoffi wneud fwyaf, a mae'n dod yn fwy greddfol i fi yn Gymraeg. Ond mae'n ddiddorol gweld be di adwaith pan mae gen chi fersiwn Saesneg o gerdd hefyd. Felly mae hynny yn ddiddorol. Ond mae lot mwy o gyfieithu o waith awduron Cymraeg i iaith rwan. A maen nhw'n dod â 2 fersiwn allan weithiau, ti'n gwybod? Ambell i nofel neu barddoniaeth hefyd. Dwi wedi bod mewn antholegau efo Blydacs a gwahanol weis gan Saesneg, lle mae yna fersiwn Saesneg o gerdd weithiau hefyd. Beth wyt ti'n meddwl am y dyfodol a bandoniaeth y Cymraeg yn Cymru, lle mae dim ond 2-15% o bobl yn Cymru sy'n medru Cymraeg. Felly, mae ychydig o bobl darllen cerddi Cymraeg, efallai. Wel, dwi'n meddwl bod yna lai o farddoniaeth yn cael ei gynhyrchu yn Gymraeg rwan. Maen nhw'n canolbwyntio ar falle rhyw hyn a hyn o cyfrolau yn yr Eisteddfod Genedlaethol, neu Nadolig, neu adegau pan maen nhw'n gwerthu mwy. Ond pan o'n i'n dechrau sgrennu, oedd na gyfleoedd i wneud lot o gyfrolau efo Alan Llwyd yn rhedeg barfa. So yn creu lot o cyfrolau, ti'n gwybod, a dwi'n falch bod fi wedi cael y cyfle yna. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl mae'n llai yn dod allan, ond mae'n dal werthiant eitha, dwi'n meddwl, ar y rhai sydd yn dod allan, ti'n gwybod. Maen nhw'n falle dewis dipyn bach yn fwy ofalus rwan. Pryd i ddod â'r llyfr allan a pwy sy'n gallu cyhoeddi. So dwi wedi cael yng nghyfnod, really. Mae'n rhai ifanc newydd yn dod yn ei blaenau, sydd yn gret. A hefyd, wrth gwrs, mae'n y cyhoeddiadau stamp rwan. Yn Pen Llŷn, maen nhw wedi bod yn gwneud gwaith da, efo awduron newydd sbon, ti'n gwybod? A maen nhw'n cyhoeddi pamffledi. Maen nhw fwy, ond
Mae o'n cadw gwaith y bardd i fynd wedyn, ie. Allez. Diolch yn fawr iawn i ti am drafod am bandoniaeth Cymraeg, am lyfrau Cymraeg, am hanes dinas Cai ac am eglwysi a capeli Cymraeg. Dwi wedi mwynhau yn fawr. A fi na hefyd. Diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr o galon. Croeso, diolch i ti hefyd.